Хайырлы сәгатьтә Сәлам каналында Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Бүгінгі сығарылышта. Хөйінсі мәктәптәргә яңы автобустар кайтты. Эттәр тугры дусмы, әллә дошманмы? Башкорт ихаталары халык өсөн. Макар авылының Алагуат шишмәһе буенда арт-объект барлыкка килде. Көдән авылы халкы бәйләнешле булды. Мәктәп автопарктары яңы автобустар менән тулыланды. Республиканың күп кенә райондарына бөтәһе 100-дән артык яңы техника тапшырылды. Улар алыс урынлашкан авылдардан балаларды дәрескә йөрөтәсәк. Яңы автобустардан асҡыстар Ишимбай ҡалаһы һәм районының 6 мәктәбенә лә тапшырылды. Тулыраҡ киләһе ятмала. Мәктәп автобустары программаһына ярашлы ҡалабыҙҙың Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нче башҡорт гимназия-интернаты ла яңы автобуслы булды. Белем усағында барлығы 780 бала уҡый, шуларҙың 46-һы көндә автобус менән уҡырға йөрөй. Мәктәп коллективына, уҡыусыларға ул бик кәрәк автобус булып тора ине. Оҙаҡ көттөк беҙ уны. Был сөнки мәктәбебеҙ тарафынан районыбыҙҙың бер нисә ауылына балаларҙы алып барыу һәм алып ҡайтыу ойошторолған. Көндә инде бит Байгужа һәм Кузьмин ауылдарынан балаларҙы барып алабыҙ һәм алып барып ҡуябыҙ. Фәнил Вәлитов гимназияла 10 йылдан артык эшләй. Яңы автобус уға ышанып тапшырылған. Хәүефһеҙлек талаптарына ярашлы тейешле ҡорамалдар менән йыһазландырылған был яңы автобус менән ул гимназия уҡыусыларын йөрөтә башлаясаҡ. Мына беҙҙең башҡорт гимназияһына ошо беҙҙең президентыбыҙ автобус бүләк итте, падар итте. Бик әйбәт автобус, давно көтә инек был автобусты. Комфортабельный автобус. Еңел йөрөй, балалар өсөн удобство бар, водитель өсөн тоже удобство бар, бөтә удобствоһы бар. Но әйбәт автобус, яҡшы автобус. Бик шатбыҙ. Яңы газель машинаһының асҡысын алыу бәхете Сәлих ауылы мәктәбе коллективына ла тейҙе. Мәктәп директоры Ғали Вәлиев әйтеүенсә, белем усағында 50 бала белем ала. Шуларҙың 6-һы күрше Әптек ауылынан йөрөп уҡый. Ҡалаға төрлө олимпиадаларға, берҙәм дәүләт имтиханына, ярыштарға йөрөүҙә хәҙер күпкә уңайлы буласаҡ, тине мәктәп директоры. Ҙур мөмкинселектәр аса беҙгә ярыштарға йөрөгәндә үҙебеҙҙең шәхси автомобильдәргә ултыртып балаларҙы йөрөтөргә ярамай. Шуның өсөн беҙ ярыштарға йөрөгәндә, әгәр дә бына саңғы ярышлары, кеүек ярыштарға йөрөгәндә, саңғыларҙы үҙебеҙҙең шәхси автомобилгә тейәп, балаларҙы автобусҡа, остановкаға сығарып, сопровождающий менән шулайтып маршрут автобустарында йөрөгә туры килә ине, төрлө конкурстарға. Хәҙер үҙебеҙҙең автобус булғас, был эш күпкә еңеләйер дип өмөтләнәбеҙ инде. Был техника мәктәп өсөн бик кәрәк, тәү сиратта хәүефһеҙлек өсөн. Хәҙер балаларҙың имен-аман ҡайтып етеренә шик юҡ. Икенсенән, ярыш конкурстарға йөрөү еңеләшә, тип шатлыҡтары менән уртаҡлаша 35 йылдан ашыу ошо белем усағында эшләүсе Нәйлә Мөхәмәҙуллина. Был 5 октябрь беҙҙең өсөн бик ҡыуаныслы булды инде. Көтөп кенә торҙоҡ. Ҡайсан Вәли Хәйбуллович ошо автобус менән беҙҙең мәктәптең тупсаһы эргәһендә, ҡапҡаһы эргәһендә туҡталасаҡ дип инде. Мына ул бәхет беҙгә тейҙе. Республикабыҙҙың главаһына рәхмәтлебеҙ. Беҙгә ошондай автобус бүләк итеүҙәренә. Бөтәһенә лә иҫәнлек, һаулыҡ. Үҙебеҙгә ошо уҡыусыларыбыҙҙы иҫән-һау ғына автобуста йөрөтөргә яҙһын. Республика көнө байрамы алдынан тантаналы рәүештә район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов мәктәп директорҙарына яңы автобустарҙың асҡыстарын тапшырҙы. Ключи вручаются директору средней общеобразовательной школы село Саликово Вали Хабибуловичу Галееву. Автобуслар матур, урыннары һәйбәт, йомшаҡ, комфортабельный. Беҙ элекке пазикларҙы уже яңы газель Nexlарға алмаштырабыҙ. Урын һаны әҙерәк, 16, пазикта күберәк ине. Уға ҡарамаҫтан беҙҙең
периодически арттырып, шул ук балаларда йөртәсәк бит. Мәгариф бүлеге начальнигы Илшат Исмәгыйлов әйтеүенсә, белем бирү усактарының автопаркы 10 елга бер тапкыр яңыртылып торырга тиеш. Был үз сиратында балаларның хәвефсезлеге өчен бик мөһим. Алина Садретдинова, Хәнә Мәксүтова, Захир Хәсәнов, Илнас Биккужин, Ишембай хәбәрләре. Берәҙәк эттәр халыкка зур куркыныс тыуҙыра. Ташланган мәхлүктәр үҙ алдарына ашарға табырға мәжбүр булып, өйөрҙәргә берләшә. Улар бик күп төрлө сирҙе таратыусыла. Эттәр шулай уҡ йорт территорияларын бысратырға, балаларҙы ҡурҡытырға һәм кешеләрҙе тешләргә лә мөмкин. Әгәр мәхлүктең хужаһын табыу мөмкинселеге булмаһа, махсус хеҙмәттәргә мөрәжәғәт итергә кәрәк. Шундай хеҙмәттәрҙең береһе Салауат ҡалаһындағы маза яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте. Ул берәҙәк эттәрҙе аулау менән шөғөлләнә. Ошо көндәрҙә Ишембай муниципаль хакимиәте һорауы буйынса улар Ысмаҡай ауылына килде. Киләһе сюжетта тулыраҡ. Ҡарауһыҙ йөрөгән эттәрҙе ни эшләтәләр? Маза яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте хеҙмәткәре Олег Казанцев был һорауға яуап бирҙе. От лова она пройдет курс карантина. По окончании карантина она будет привита, будет стерилизована и возвращена в среду обитания. Для того, чтобы мы поняли, что собака уже прошла весь курс и стерилизацию, ей в ухо будет приколота бирка желтого цвета с идентификационным номером. Ошо көндәрдә интернет селтәрҙәрендә Ысмаҡай ауылында берәҙәк эттәр кемдеңдер һарыған, кәзәһен талаган тигән хәбәрҙе уҡығас, беҙҙең ижади төркөм Ысмаҡай яҡтарына юл тотто. Ысынлап та был хәбәрҙең дөрөҫ икәнлеге иҫбатланды. Бигерәк тә туҡталышта. Автобус менән ҡаланан ҡайтыусы кешеләргә, мәктәпкә барыусы балаларға был эттәр ҡурҡыныс янай. Ҡурҡыныс балалар өсөн, потому что балалар китәләр иртәнсәк, урамға сығарға ла хәҙер ҡурҡыныс бит инде бала сығаға. Ата-әсә сыға алмайлар, ауыл ерендә йәшәгәс, һаман балалар үҙҙәре воле йөрөргә тейешләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡалала ла шундай уҡ хәл. Һуңғы ваҡытта баҙарҙа, ҡала урамдарында өйөр эттәрҙе күреү ябай күренешкә әйләнде. Эттәрҙең бәйҙән ысҡынып, йәки хужаларҙың тоғро дуҫтарын үҙҙәре ташлап китеү осраҡтары ла бар. Эттәр тоғро дуҫмы, әллә дошманмы? Һәр беребеҙгә уйланырға урын бар. Хәнә Мәҡсүтова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрҙәре. Башҡорт ихаталары халыҡ өсөн. Тормошобоҙҙо йәмләндереү, уңайлыҡтар тыуҙырыу йәһәтенән барлыҡҡа килгән программа ярҙамында төҙөлгән объекттарға һоҡланмау мөмкин түгел. Башҡорт ихаталары программаһы ярҙамында Ишембай ҡалаһының йөҙө бөтөнләй икенсе төҫ алыуын бер кем дә инҡар итә алмай. Ошо көндәрҙә ҡалабыҙҙа балалар майҙансыҡтары асылды. Артабан Хәнә Мәҡсүтова сюжетында. Ҡалабыҙҙың Саханов урамындағы 14-16 күп ҡатлы йорттар алдындағы ихатала ҙур байрам. Бында хәүефһеҙ резина япмалы балалар һәм спорт майҙансығы асылды. Байрамға иртән иртүк олоһо ла, кесеһе лә күпләп килде. Балалар ғына түгел, уларҙың ата-әсәйҙәре, олатай-өләсәйҙәре лә ҡыуаныстарын йәшермәне. Менә бу программа, республика программасы, шундый матур ясадылар безнең дворны. Да, безгә бик ошый, оныҡларыбыз, 3 оныҡыбыз бар. Алар менә бу площадкага чыгып бик ҡаты уйнайҙар, аларға ошый. Нәрсә дип әйтик, без үзебез рәхмәтлегебезне белдерәбез инде. Шундый яҡшы программалар булғанға, матур иттереп ясаганнары өчен. Бик зур рәхмәт был программа өчен. Без бик шат. Яңа асылған майҙансыҡтар балаларҙың хәүефһеҙлеге өсөн тулыһынса яуап бирә. Ҡоролмалар артына махсус йомшаҡ япма йәйелгән. Бынан тыш улар яҡшылап нығытылған. Балалар майҙансыҡтарында спорт тренажерҙары урынлаштырылған. Һауа торошонең ниндәй булыуына ҡарамаҫтан, балалар да, ололар да спорт менән шөғөлләнә ала. Башҡорт ихаталары программаһы сиктәрендә ҡалабыҙҙа балаларға хәүефһеҙ, уңайлы сағыу майҙансыҡтар төҙөлөү дауам итә. Оҙаҡламай Чкалов урамында ла ошондай майҙансыҡ төҙөлөп бөтөү күҙ уңында тотола. 3 йыл эсендә Ишембай ҡалаһында башҡорт ихаталары программаһы сиктәрендә балалар өсөн бына ошондай 20-нән артыҡ балалар майҙансығы төҙөлдө. Бына ошо йорттарҙа йәшәгән балалар көн һайын ата-әсәйҙәре, олатай-өләсәйҙәре менән рәхәтләнеп ял итә, күңел аса ала. Хәнә Мәҡсүтова, Илнас Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.
Макар ауылы халкының тарихи ҡомартҡыһына әүерелгән Алағыуат шишмәһе буйында ҡыҙ һыны һәм күнәктәр барлыҡҡа килде. Был матурлыҡты беҙҙең ижади төркөмдә күреп ҡайтты. Мин Алағыуат шишмәһенә килдем. Илнур ағай таштан бик матур башҡорт ҡыҙын эшләгән сиректәре менән һыу ала. Мин әсәйем менән, атайым менән, өләсәйем менән һыу алам көндә. Ешу һыуы тәмле лә, һыуыҡ та. Селтербей тау итәгендәге Алағыуат шишмәһе янында бына шундай бер арт-объект барлыҡҡа килде. Уны Ҡалу айрауылында тыуып үҫеп, хәҙерге ваҡытта Салауат ҡалаһында йәшәүсе рәссам Илнур Ильясов менән яҡташыбыҙ Рафаэл Ҡадыров эшләгән. Рафаэл Рәшит улы башҡорт халыҡ әкиәте Зөһрә ҡыҙҙы бәләкәйҙән яратып уҡыған. Шишмә янындағы һынландырылған ҡыҙ тап ошо әкиәт геройы, ти рәссам. Мы сделали первый вариант, это вот были мои на бумаге, такие акварели я сделал, да. Я уже тогда, когда эскизы делал, понял, что здесь должна быть такая камерная скульптура, чтобы кто приходит за водой, чтобы им было приятно, что набирает воду, а еще они получили большое эстетическое наслаждение от этого. Поэтому вот такая вот образ такой уставшей, такой красивой девушки, которая пришла за водой и присела на камень. Шифалы һыулы, дауыла үҙенсәлегенә ия булған Алағыуат шишмәһе даны бөтә Башҡортостанға таралған. Шуға күрә шишмә янынан кеше өҙөлмәй. Маҡар ауылының һәр йортона шишмә һыуы торба буйлап килә. Ул беҙҙең ауылыбыҙҙың иң матур, иң йәмле урындарының береһе булып һанала. Алағыуат һүҙе Алла ҡеүәт биргән тигәнде аңлата. Йәмле Селтербей тауының эсенән урғып сығып, беҙҙең ауылыбыҙҙы туйҙырыусы шишмә ул. Ҡыҙ һыны бетондан, әсиләктәре менән көйәнтәһе сөгөндән эшләнгән. Шишмә буйына төшөргән таштар ҡолғона аяҡтарынан килтерелгән. Башҡортостандың иң матур ауылы исемлегенә ингән Маҡар ауылы халҡына яҡташ рәссамдарыбыҙҙың ҙур бүләге ул. Ә бүләкте һаҡлау, уны мәңгелек итеү тик маҡарҙарҙың үҙенән тора. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Ниһайәт, Көҙән ауылы халҡы бәйләнешле булды. Ауылда Ростелеком компанияһы бәйләнеш селтәре булдырҙы. Хәҙер көҙәндәр рәхәтләнеп кеҫә телефондарын ҡуллана ала. Әлфиә Алмаҡаева Көҙән ауылында ғүмер итә. Сорғот ҡалаһында йәшәүсе балаларына ул кеҫә телефонынан рәхәтләнеп шылтыратып, хәлдәрен һораша ала. Сөнки ауылға МТС антеннаһы ҡуйылып, һәр ерҙә бәйләнеш булдырылған. Алло, ҡыҙым шәпме? Мына беҙгә антенна ҡуйҙылар. Рәхәт, хәҙер төрлө ерҙә дә сөйләшеп була. Эйе. Быға тиклем ауылда бер ниндәй ҙә элемтә булмаған. Хәҙер кеҫә телефоны аша донъяның һәр тарафына шылтыратып була, тип шатланы көҙәндәр. Мына беҙҙең ауылыбыҙға күптән көткән ошо интернет бәйләнеш керҙе бит инде. Беҙ бик шатбыҙ ошо бәйләнеш булдырыуға. Төрлө ерҙән ҡайҙа теләсәк тә беҙ уже звонить итеп, хәл белешеп. Ауылға элемтә селтәрен үткәреүҙе Ростелеком компанияһы башҡарып сыҡҡан. Был бәйләнеш уңайлы ла, осһоҙ да, сифатлы ла. Был вышканың ҡуйылыуы бөтә халыҡҡа ҙур еңеллек китерә. Ни өсөн тигәндә, әйтәйек, уҡыусылар уҡый, дистанцион уҡыуҙа, аларға интернетта кәрәк, элемтәлә кәрәк. Уҡытыусылар, беҙҙең әйтәйек, менә шул уҡ сельсоветта эшләгән сотрудниктар белән башҡа халыҡҡа оло кешеләрҙең хәлдәрен белеү, ошо вирус ваҡытында эпидемиологик ситуацияла кешенең хәлен белеү өсөн дә бына был элемтәнең булыуы беҙҙең эштә дә бик тә еңеллек тыуҙыра. 2019 йылда Көҙән халҡы МТС етәкселегенә мөрәжәғәт иткән. Ниһайәт, уларҙың һорауы ҡәнәғәтләндерелгән. Хәҙер ауылдың олоһонда ла, кесеһендә лә кеҫә телефоны бар. Алина Садриддинова, Рафаэль Нусраттуллин, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.